Sve uzmi, Gospodine, sve uzmi, duše sveti, sve ti predajemo. Sve ti predajemo, duše sveti, sve uzmi. Sve ti predajemo. Svoje misli, riječi i djela. Svoj duh, svoju dušu, svoje tijelo. Sve ti predajemo, neka sve bude tvoje. Predajemo ti svoje snove, svoja nastojanja, svoje čežnje, svoje želje. Predajemo ih tebi da nas vodiš uz našem životu. Predajemo ti svoje strahove, svoje brige, sve ono što nas opterećuje svaki dan, jer ti imaš dobru riječ za to. Predajemo ti cijeli svoj život. Predajemo ti, Gospodine. Predajemo ti, duše sveti. Predajemo ti sve ono o čemu razmišljamo. Predajemo ti sve ono što se susrećemo svaki dan. Predajemo ti svoje obitelji. Predajemo ih tebi na brigu, jer ti možeš svaku brigu uzeti na sebe. Predajemo ti svoje obitelji, predajemo ti svoje poslove, predajemo ti svoje financije, jer tebi je stalo do toga da nam bude dobro.